Berkuasa diam dalam hadirat-Mu. Engkau tetap Tuhan, ku tinggikan di atas segalanya. Tempat ini dipenuhi nama Tuhan. Bagi nama Tuhan kemuliaan kejayaan. Namamu berkuasa diam dalam hadirat-Mu. Engkau tetap Tuhan, ku tinggikan di atas segalanya. Tempat ini dipenuhi nama Tuhan. Engkau tetap Tuhan, ku tinggikan di atas segalanya. Tempat ini dipenuhi nama Tuhan. Tempat ini dipenuhi nama Tuhan. Jesus, Jehovah, this reign in victory. Engkau Jehovah Shalom, our Prince of Peace, Jehovah Jireh, our provider. Tiada yang sepertimu, tiada yang lain selain Engkau. Engkau tetap berkuasa dan bertakhta atas segalanya. Jesus. Ya Tuhan, nama Tuhan, Tuhan Yesus ti ngemenuhka ati kami. Nama Tuhan, Tuhan Jesus ti ngemenuhka gereja tu Tuhan. Nama Jesus, nama Jesus, bejaku pasal mulia Jesus. Nama Jesus bejaku pasal kuasa Iya. Nama Tuhan Jesus iya bejaku pasal nama ari atas segala nama. Nama Tuhan ari atas segala Tuhan. Nama Jesus. Oh tiap dilah deka ngak deka ngaku, tiap patung deka besujud. Nama Jesus bejaku pasal kekudusan Tuhan. Nya ti betakhta ba pengidup kami. Nya ti betakhta ba pengidup gereja tu. Oh nya ti betakhta ba semua-mua bala raban. Nya ti betakhta lalu tiap iku orang ti masuk ngagai endur tu sida iya ngasaika kuasa nama Jesus. Lebuh nama Jesus disebut, lebuh nama Tuhan Jesus disebut, oh haleluya. Semua patung deka besujud. Semua dilah deka ngaku kuasa nama Jesus. Kuasa nama Tuhan. Oh yes, penuh enggau kekudusan. Nya mah. Nya mah sampi kami Tuhan. Oh yes, nya mah sampi kami Tuhan. Indah malam tu malam hari tiga Tuhan. Kami ngasai ke lebuh nama Jesus disebut. Yes, kuasa dalam namanya. Kuasa dalam nama Jesus. Haleluya. Oh, haleluya. Lord, awak ke tiap iku bala kami ngasai ke nemu kuasa nya Tuhan. Nemu kuasa nya reveal to us, oh Lord. Reveal to your people. Terang ke ke tiap iku ati. Awak ke tiap ati meda. Awak ke tiap ati meda. Awak ke tiap kami meda kuasa nama Jesus. Lord, hallelujah. Oh, hallelujah. Open the eyes of our heart, oh Lord. Open the eyes of our heart. Buka hati kami Tuhan. Oh yes. Kekayaan nama Jesus. Kekayaan kuasa nama Jesus. Di saat badai bergelora, ku akan terbang bersamamu. Bapa kau raja atas semesta. Ku tenang sebab kau Allahku. Di saat badai bergelora, ku akan terbang bersamamu. Bapa kau raja atas semesta. Ku tenang sebab kau di saat badai, di saat badai bergelora, ku akan terbang bersamamu. Bapa kau raja atas semesta. Ku tenang sebab kau di saat badai, di saat badai bergelora, ku akan terbang. Bapa kau raja atas semesta. Ku tenang sebab kau Allahku. Ku tenang sebab kau Allahku. Ku tenang sebab kau Allahku. Ku tenang sebab kau Dan ku tahu kau di sampingku. setia. Kau Bapa yang mengasihiku. Kau Bapa yang setia. Kau setia. Bapa kau setia, takkan meninggalkan, dan ku percaya Engkau dalamku dan ku dalammu. Kerinduan, kerinduanku, tinggikan namamu. Karena ku tahu, karena ku tahu Engkau dalamku dan ku dalammu. Ubah hatiku seperti hatimu, setulus hatimu, kasihmu Tuhan. Biar mataku, biar mataku seperti matamu, pancarkan kasihmu. Ku mau jadi sepertimu. Sepertimu. Ku mau jadi sepertimu. Ku mau jadi sepertimu. Ku mau jadi sepertimu. Bapa kau setia, Bapa kau setia, takkan mau jadi. Ku mau jadi. Ku mau jadi. Ku mau jadi. Oh, sepertimu, Jesus. Ku mau jadi sepertimu, Jesus. Ku mau jadi, ku mau jadi sepertimu, sepertimu, sepertimu. Ku mau jadi, ku mau jadi, ku mau jadi. Ku mau jadi sepertimu. Kudus sepertimu. Biar mataku melihat apa yang kau lihat. Biar mata ini melihat seperti apa yang kau lihat. Ku mau jadi sepertimu. Biar pikiran ini memikirkan apa yang kau inginkan. To see what you see, to hear what you hear. Biar ku tak lukakan engkau. Setia mengikuti Yesus. Oh, kekudusan-Mu memenuhi ku. Tuhan, ini rinduku. Kekudusan-Mu memenuhiku. Tuhan, ini rinduku. Kekudusan-Mu memenuhiku. Tuhan, ini rinduku. Kekudusan-Mu memenuhiku. Tuhan, ini rinduku. Ubah hati, ubah hatiku seperti hatimu. Kudus berkenan bagimu. Bagaikan emas yang murni, bentuk hatiku selalu. Biar ku menjadi ciptaan baru. Bebas dari semua yang jahat. Serupa dengan gambarmu. Kuduskan hatiku, Tuhan. Bentuklah, bentuklah hatiku dengan kasih-Mu. Bentuklah, bentuklah hatiku jadi sepertimu. Pulihkan, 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 pulihkan hatiku dengan kasih-Mu. Bentuklah, bentuklah, bentuklah hatiku jadi sepertimu. Kekudusan-Mu, kekudusan-Mu memenuhiku. Tuhan, ini rinduku. Ubah hatiku seperti hatimu. Kudus berkenan bagimu. Bagaikan emas yang murni, bentuk hatiku selalu. Biar ku menjadi ciptaan baru, bebas dari semua yang jahat, serupa dengan gambarmu. Sucikan ku, kuduskan hatiku, ubah hatiku seperti hatimu. Kudus berkenan bagimu. Bagaikan emas yang murni, bentuk hatiku selalu. Biar ku menjadi ciptaan baru, bebas dari semua yang jahat, serupa dengan gambarmu. Sucikan ku, kuduskan hati, sucikan, sucikan ku, kuduskan hati, sucikan, sucikan ku, kuduskan hatiku, Tuhan. Ba Masmur 51 ayat ke sepuluh, Gaga ati aku tuchi, O Allah Taala, lalu simpan roh ti baru sereta taluk dalam aku. Anang muai aku ari mua Nuan, anang ngambi Roh Kudus Nuan ari aku. Pulaika aku baru ngagai pengaga, pengaga ti datai ari pengelepas Nuan, lalu asuh, asuh aku rajin ngasi ke Nuan. Nya baru aku deka ngajar pasal pesan Nuan ngagai orang ke bedosa, lalu sida deka pulai baru ngagai Nuan. Yes Tuhan nya mah nyadi ke sampi kami Tuhan. Awak ka ati kami tu digaga tuchi. Oh ba mua Nuan Tuhan. Lalu awak ke Roh Kudus Nuan terus ngiring ngisi kami nyadi ke pengiring kami baka gambaran malaikat nurun ari tangga lalu niki datai ngagai endur tu. Baka nya nuan nurun niki datai ngagai pengidup kami, ngiring kami. Pengidup kami pengidup ti penuh enggau penuchi, enggau penuchi, enggau penuchi iya ke datai ari nuan. Create in us, O Lord. Yes, a clean heart. Gaga ati kami, ati ti beresi. Ati ti rindu ke nuan. Ati ti lelengau ke nuan. Ati deka meda nuan. Oh yes. Tuhan, nya mah kerinduan ati kami. Thank you, Lord. Haleluya Jesus, haleluya Tuhan. Ubah hati kami Tuhan. Ubah hati kami menjadi hati yang baru Tuhan. Kami sentiasa deka renew Tuhan. Kami deka Tuhan Jesus hari tu mengingatka kami baru. Kami enggai ngesan regang nuan Tuhan. Kami ukai sekadar deka ngesan tang kami dipantang ba regang nuan Allah Taala. Kami enggai ngesan maya ke lantang, maya ke senang kami deka ngesan iya. Kami enggai kadang kami ngeleka ke regang nya Allah Taala nitih ke kekuatan kami empu. Kadang kami ninggal ke regang nya Allah Taala nitih kekuatan kami empu Tuhan. Tang lebuh Allah Taala kami Tuhan, lebuh kami mantang ke regang nya ba kami empu Allah Taala. Kami bersatu dalam nuan Tuhan Jesus. Kami sehati enggau nuan Allah Taala. Kami sehati enggau nuan Tuhan Jesus. Awak kami Tuhan terus disatukan Tuhan di dalam nuan Tuhan Jesus. Disatukan baka nuan Tuhan Jesus enggau Apai enggau Roh Kudus Tuhan. Awak ke kami sentiasa ingat Tuhan kami enda kediri Allah Taala lebuh kami meng dalam dunia tu Tuhan. Awak kami ingat Tuhan ama mission nuan Tuhan nama juluk ati nuan ba kami Allah Taala. Awak ke kami ingat semula Tuhan nama tuju pengidup kami ba dunia tu Tuhan Jesus. Oh Tuhan Jesus awak kami Tuhan Jesus di renew nuan setiap hari Tuhan. Kudus ke hati kami, kudus ke hati kami Tuhan lebuh kami deka sehati dengan nuan Tuhan Jesus. Kudus ke hati kami Tuhan, kudus ke hati kami. Saup kami Tuhan dalam kami untuk mengejar kekudusan-Mu Tuhan. Saup kami Tuhan, kami enda kuat, kami enda kering Allah Taala. Tang kami ka bersatu dalam nuan Tuhan Jesus, laban Tuhan pemanah nuan Tuhan. Satu-satunya penyelamatan ba kami Tuhan Jesus. Kelagaan dalam kami, kedamaian dalam kami Tuhan Jesus. Satukan kami Tuhan dalam nuan Tuhan Jesus dalam pengasih pengerindu nuan Tuhan. Awak kami sentiasa maliak ke ngagai nuan Tuhan Jesus. Kami nak maliak ngagai siapa kami Tuhan. Kami nak maliak ngagai apa tu ulih gagak kami Tuhan. Dan kami maliak ngagai Tuhan kami ti cukup besar ya Allah Ta'ala. Tuhan ti penuh dengan pengerindu ti merap kami Tuhan Jesus. Oh Tuhan Jesus, ajar setiap kami ngasi ke nuan Allah Ta'ala. Kami ngasi untuk datai keadaan Tuhan. Oh, kami ngasi untuk datai keadaan Allah Ta'ala. Oh Tuhan Jesus. Kami meremik babaruan nuan Tuhan Jesus karena kami Tuhan dekat dimurnikan hati Tuhan, dimurnikan hati sebagaimana dengan Kau Tuhan Jesus. Bersatu di dalammu, bersatu di dalammu Tuhan Jesus. Kesatuan ini Tuhan, kesatuan yang datang dari syurga Tuhan. Persatuan ini Tuhan untuk pengawal nuan Allah Ta'ala. Saup setiap kami Tuhan, kami ngai kediri Allah Ta'ala, kami ngai kediri Tuhan Jesus. Awak kedebala kami Tuhan dalam gereja atau megah Allah Ta'ala. Sentiasa bersatu kami Tuhan dalam kasih nuan Tuhan Jesus. Setiap bala raban kami bak gereja Tuhan, baik dari pastor untuk ke bala raban, bala anak, bala kemit Allah Ta'ala. Kami bersatu di dalam nuan Tuhan, kami satu mission Tuhan, kami satu hati Tuhan Jesus, kami satu kasih Tuhan Jesus. Oh Tuhan satukan kami Tuhan, kami percaya Tuhan bila kami dalam ruangan yang bersatu, kerja mujizatmu terjadi Tuhan. Keagumanmu Tuhan akan dipedak kami ya Allah Ta'ala. Kerja jari nuan dekat nyata bak kami ya Allah Ta'ala. Roh-roh ti baru bisik datai bak kami Tuhan. Talenta-talenta ti baru bisik datai bak kami Tuhan. Ti bersatu nyembah nuan Allah Ta'ala. Mujizat-mujizat yang luar biasa akan terjadi lewat melalui kami. Ti ngasi, ti nangi. Ti bersatu di dalam nuan Tuhan Jesus. Ti bersatu, ti bersatu menguati nuan Allah Ta'ala. Ti beberap dalam pengerindu nuan Tuhan Jesus. Oh Tuhan Jesus, waktu setiap kami itu Tuhan, kami dipertingkatkan lagi Tuhan dasar keimanan kami Tuhan. Dipertingkatkan lagi Tuhan, dipertingkatkan lagi Tuhan. Laban kami percaya Allah Ta'ala kami anak nanti sentiasa growing Tuhan. Kami tidak terbantu Tuhan, kami sentiasa lebih matang lagi Tuhan. Laban nuan Allah Ta'ala kami Tuhan. Tuhan Jesus, awak ke tanda-tanda mujizat non bisi berlaku dalam gereja, dalam raban kami di tu mega Allah Ta'ala. Tanda-tanda mujizat non dekat nyata Tuhan, bukan karena kami mengejar mujizatmu Tuhan, tapi karena kami ingin menikmati kuasa Nuhan Tuhan. Oh tihak kami ya Allah Ta'ala, tindang diberi nengakai kami ya Allah Ta'ala. Yes Jesus we claim, Lord we claim Tuhan Jesus. Ajar kami Tuhan, sentiasa bersatu di dalam Tuhan. Bersatu denganmu Bapa dan bersatu engkau Raban Kristus Tuhan. Oh Tuhan Jesus, awak ke gereja-gereja megak dekat bersatu Tuhan di dalam namamu Tuhan. Gereja bersatu Tuhan dekat nyebut Jesus Allah Ta'ala ke disembah Allah Ta'ala. Oh gereja dekat bersatu Tuhan. Oh Tuhan Jesus, berbasal kenuan Tuhan Jesus. Oh pihak megah Allah Ta'ala. Oh penginjil-penginjil kami megah Allah Ta'ala dekat bersatu di dalam nuan Allah Ta'ala. Bukan untuk mengejar mengejar mujizatmu Tuhan. Bukan untuk mengejar oh tidak yang pu target Tuhan Jesus. Tang laban Allah Ta'ala nuan ti merintah ke sidaya Allah Ta'ala. Laban pengerindu ti bersatu nuan Allah Ta'ala ti kami baka hati nuan Tuhan Jesus. Terindu ke bala raban bayak kena lala nuan kudang lala nuan Allah Ta'ala. Kerinduan kami itu Tuhan Jesus. Oh ti menghidupkan Tuhan, menghidupkan Allah Ta'ala iman kami Tuhan. Iman kami dimatangkan lagi dari hari ke hari Tuhan Jesus. Nyentuh kami melakukan sesuatu yang luar biasa Tuhan. Thank you Jesus. Oh Tuhan, kerembai ke Tuhan. Kerembai ke pengasihan atas setiap kami dalam kesatuan kami Tuhan. Bersatu di dalam Kau Tuhan. Oh Tuhan Jesus, roh-roh ti berpecah dalam nama Jesus kami ngesai kenya Tuhan. Roh-roh ti dengki Tuhan dalam nama Jesus kami ngesai kenya Tuhan. Oh labannya ndak layak bisi bagi tu Allah Ta'ala. Laban roh nuan Tuhan besai lagi hari semua te tu Allah. Oh roh kesatuan nuan Tuhan, roh pengasih nuan Tuhan bisi bagi tu Allah Ta'ala. Saup kami Tuhan, saup bala raban gereja kami, pastor kami Tuhan, untuk kami mencapai Tuhan amanat nuan dalam penghidup kami Tuhan. Awak kami ngeleda, awak kami ingat baru Tuhan, our purpose penghidup kami Tuhan, bak nuan Allah Ta'ala. Oh kami dekat memuliakan nuan Allah Ta'ala, kami dekat tinggi ke nuan Allah Ta'ala. Kami dekat berita ke berita Injil nuan Allah Ta'ala. Oh Tuhan Jesus kami dekat kena dikena nuan bersampi ke orang dikelilingi kami Allah Ta'ala. Oh Tuhan Jesus awak kami berbayak ke orang sekeliling kami Allah Ta'ala. Lah banyak me kerja ajiah nuan ti besar Allah Ta'ala Tuhan Jesus. Haleluya Jesus. Oh Tuhan Jesus kami nyerah ke gereja kami ngagai nuan Tuhan. Allah kami nyerah ke bangunan gereja kami ngagai Nuan Allah Taala. Oh Tuhan Jesus kami nyerah ke tu ngagai Nuan Allah Taala laban tu rumah Nuan Allah Taala. Oh tu kami endur kami belindung, endur kami begempuru, endur kami besatu Tuhan, endur kami besatu Tuhan Jesus. Oh Tuhan tu meh rumah gereja ti endur kami besatu Tuhan. Oh lebuh maya kami kereja, lebuh kami maya kami ba rumah Allah Taala. Oh Tuhan tak entu Tuhan rumah nuan Tuhan endur kami besatu Tuhan kami begempuru kami begelumu ditu Allah Taala. Roh kami bersatu Tuhan memuji dan menyembah dan mengandalkan kuasamu Tuhan. Oh Tuhan Jesus endur kami bulih pengering Allah Taala. Oh endur kami bulih pengampunan Tuhan Jesus. Lewat Tuhan orang ke meda kami mega deka ngiga nuan Allah Taala. Oh Tuhan roh kesatuan tu Tuhan deka oh Tuhan menjadi damai sejahtera ba kota Sentosa tu Tuhan Jesus. Ba menua kami Kuching tu Allah Taala. Oh Tuhan kelebih agi gereja lokal kami tu gereja bansa Iban Allah Taala. Awak ke kesatuan kami ditu Allah Taala. Oh Tuhan ngangkat bansa-bansa kami Allah Taala untuk bersatu menyembah nuan Allah Taala. Oh Tuhan kami enda ngira pangkat besai Tuhan pangkat mit Allah Taala tang kesatuan ke dalam nuan Allah Taala nya ti narit orang datai ngagai gereja tu Allah Taala sida ka ngasai ke kuasa nuan Allah Taala Tuhan Jesus. Rumah gereja tu Tuhan deka dipenuhi enggau jiwa-jiwa Tuhan jiwa-jiwa ti Tuhan ti ngiga nuan Allah Taala. Oh Tuhan Jesus generasi-generasi baru Tuhan bayak sida ambassador Tuhan bayak sida oh ari sekolah minggu Allah Taala oh yang adult Tuhan bayak ke ba gereja tu Allah Taala sida tu Tuhan deka lebih agi ari kami lebuh sida ngereja pengawa untuk nuan Allah Taala oh pengerindu sida deka lebih agi ari kami Tuhan sida melakukan sesuatu is more greater than kami Tuhan Jesus berkat ke sida Tuhan berkat ke sida Allah Taala enggau penemu dalam enggau pengelandik enggau ati ti baruh Allah Taala deka muji oh deka mela nuan Allah Taala deka memimpin Tuhan angkat ke semua generasi-generasi yang adult kami ditu Tuhan bayak ke pasangan-pasangan ti baru kawin Allah Taala ti bedau kawin Tuhan Jesus ti baru niri ke rumah tangga Allah Taala angkat ke roh sida Tuhan angkat ke roh sida Tuhan bersatu Tuhan bersatu Tuhan untuk mela nuan Allah Taala bersatu Tuhan untuk meremi ba baruh nuan Tuhan ajar ati sida iya jenuh ninga nuan Allah Taala dalam oh usia remaja dalam usia tu penuh dengan kekuatan tu Tuhan Ajar sida jenuh Tuhan. Jenuh ninga nuan, ninga panggilan nuan Tuhan. Tampak ke malam tu Allah Taala awak ke sida nemu nya peranan sida dalam nuan. Awak ke sida lebuh sida mela Tuhan sida enda kakang-kakang ati Allah Taala. Lebuh sida mangku pengawa Tuhan bayak ke ketuai ba layanan bayak ke ketuai ba dini-dini dalam gerup ke udah dituduh Allah Taala. Awak ke sida enda ragu enda kakang ati Tuhan laban sida udah ngelala sapa nuan Tuhan Jesus. Laban nuan ti betelai enggau jelas enggau nyata enggau nampak Allah Taala ba sida ya Allah Taala. Awak ke the new generation tu Tuhan ya young adult tu Tuhan kelebih agi Tuhan. Oh ke, ke baru niri ke rumah tangga Allah Taala. Awak ke semua tanya Tuhan depun ke enggau pemanah depun ke enggau manah Allah Taala ya Tuhan Jesus. Saup sida ya Tuhan, saup sida Tuhan. Awak ke berkat-berkat te bisi ngelingi sida ya Allah Taala ukai nyadi ke penanggul sida ya mela nuan. Ukai nyadi ke penanggul Tuhan Jesus tang sida nemu Tuhan. Setiap berkat ke dimiliki sida Tuhan adalah untuk kemuliaan namamu Tuhan Jesus. Oh Tuhan aku besampi ke semua yang adult kami ditu Tuhan. Kami besampi Allah Taala oh Tuhan Jesus pengasih nenggau sida. Tampak ke Tuhan jelas ke Tuhan panggilanmu ba sida Allah Taala. Betelai Tuhan bayak kari kami ketu Allah Taala awak ke kami lengayan ke Tuhan Jesus. Awak ke sida tepeda ke Tuhan nama Tuhan purpose sida ya Allah Taala Tuhan Jesus. Haleluya Jesus kami besampi Tuhan. Gereja kami tu Tuhan. Oh gereja ti memuliakan nama Tuhan Tuhan Jesus. Saup pastor kami Tuhan. Saup pastor kami Tuhan ngau kuasa Roh Kudus ti datai nuan Allah Taala dan menggenapi Tuhan semua keperluan sida ya Allah Taala. Oh Tuhan Jesus. Pengerai sida Tuhan dalam nama Tuhan Tuhan Jesus. Kedamaian Tuhan. Baik ke ekonomi Allah Taala. Oh, anak-anak sida Tuhan Jesus. Ku serahkan ke Tuhan Allah Taala. Thank you Jesus. Oh Tuhan Jesus kami percaya Tuhan. Setiap kami percaya Tuhan. Kuasa nalili hari ketuai kami Allah Taala. Sida aku dah dipadu dah dipangku ke nuan Allah Taala ngau pengawal Allah Taala. Beri setiap hati kami Allah Taala. Munyi ke disebut nuan Tuhan Jesus. Setiap kami akan setia dalam perkara yang besar, kecil Tuhan. Aman kami nemu Tuhan kami megai utai ke besai dasuh Tuhan Jesus. Thank you Jesus. Haleluya Tuhan. Amin. deka ngereja kereja ajih di entara kita. Haleluya. Terima kasih Tuhan. Kami ngingatka jaku Joshua ti ngasuh bala iya bansa orang Israel nuchi ati sida iya. Laban pegila aku jaku Tuhan. Aku deka ngereja kereja ajih entara bala kita. Tuhan kami besampi nyerahka pengidup kami. Jaku nuan nya diau dalam ati kami. Lalu lak ati kami tuchi ba mua nuan. Ati kami beresi ba mua nuan. Lalu kami layak nyambut kerja ajih nuan. Pegila ku jaku nuan Tuhan. Nuan deka ngaga kerja ajih ba pengidup genap iku bansa orang Israel. Genap iku kami ti arapka nuan. Genap iku kami ti nuchi ati ba mua nuan. Genap iku kami ti peda lurus. Oh, genap iku kami ti oh dipeda nuan beresi ba mua nuan Tuhan. Tuhan tu kami. Oh tuchi beresi nembiak nuan. Oh enggau jaku nuan dalam nama Jesus darah Tuhan nyuci kami. Oh nama Jesus nya nama ti penuh bekuasa. Lebuh nuan bejaku Tuhan nuan ngamatka semua jaku nuan. Lebuh nuan bejanji nuan ngamatka janji nuan. Oh lebuh nuan begenera nuan ngamatka genera nuan. Lebuh nuan benabi nuan ngamatka jaku nabi nuan ngagai genap iku kami ke nerima iya. Genap iku ke kami ti ninga iya Tuhan. Nya alai kami besampi dalam nama Jesus enggau pengarap. Pagila, kami enda nemu utai nya Tuhan, tang Nuan ngaga kereja aji entara kami. Oh, Nuan ngaga kereja aji ba pengidup kami, ba gereja kami, ba bansa kami, ba menua kami, ba ruang bilik kami, ba pelayanan kami, ba pengidup kami secara peribadi. Oh, yes Lord. Lak ke mata kami meda nama utai ke disemaya ke Nuan ngagai kami nya Tuhan. Lalu kami megai nya. Lalu kami ngarapka utai nya. Oh, arap dalam nama Jesus. Jaku Tuhan nya dikamatka. Haleluya. Jesus. Haleluya. Bukan semina nuan ngalahka munsuh kami. Oh, baka oh Tuhan nuan ngalahka mai orang bangsa Israel tu nyemerai ngagai tanah Kanaan. Ngalahka orang Amurung, ngalahka orang Amalek. Ngalahka orang ti besai ba kuta nya, ngerubuhka kunta ti pemadu besai, ti pemadu kering, oh, ti pemadu iya tinggi, ti pemadu iya bekuasa, dalam nama Jesus semua nya dialahka. Ba pengidup, ba gereja, ba menua kami, dalam nama Jesus semua nya dialahka, Tuhan. Lalu demi anu bempu menua ti manah, bempu berekat ti manah, bempu semaya ti manah ti udah disemaya nuan ngagai pengidup kami. Oh demi anu nangkat, demi anu kering, oh demi anu datai nangi ngasi lalu meda utai ti manah semua dikereja Tuhan. Tuhan nuan madah sepemanjai umur pengidup kami, kami enda badu meda pemanas nuan. Kami enda badu meda kereja ajih Nuan. Kami enda badu meda utai ti digaga Nuan nengah Jesus Kristus. Oh, terima kasih Roh Kudus. Oh, haleluya. Terima kasih Tuhan. Yes, haleluya. Oh, ma daripada mensia tang ulih dikereja Allah Taala. Oh, utai kena kala dipeda mata kami. Utai kena kala didinga pendiang kami. Nya meh utai diberi Allah Taala ngagai kami ti arapka Iya. Kami ti kudus dipeda Iya. Oh, kami ti udah ditebus Iya. Kami ti udah dituchi Iya. Kami ti dijaku Iya nyadi anak Iya. Tuhan, semaya Nuan empu kami. Oh, janji semaya Nuan ba kudus nya endang disediaka Nuan ngagai kami. Lalu Nuan rindu ke kami diberekat. Nuan rindu ke kami kering. Nuan rindu ke kami arapka Nuan siku aja. Nuan rindu ke kami tu Tuhan meda mulia Nuan belama-lama iya. Jesus. Terima kasih Tuhan. Kami nyembah Nuan. Kami muji Nuan. Kami ngemesai ke Nuan. Kami ngelaluka Nuan Roh Kudus di tengah kami malam ini. Haleluya. Jesus. Haleluya. Bagi nama Tuhan kemuliaan kejayaan Namamu berkuasa diam dalam hadiratmu Engkau tetap Tuhan ku tinggikan di atas segalanya Tempat ini di kasih Tuhan. Apai kami cukup yakin Tuhan. Hanya kuasa Nuan nyadi Tuhan Jesus. Dan Apai terima kasih Tuhan Jesus. Ba endur tu Tuhan Jesus. Ba endur gereja tu Tuhan Jesus. Endur kami nyembah enggau muji Nuan Tuhan Jesus. Apai lebuh kami nyembah enggau muji Nuan ba endur tu Tuhan Jesus. Apai awakka nama Nuan iya nya Tuhan Jesus oh tepampang ba endur tu Tuhan Jesus. Indah ba gerija tu Tuhan Jesus, lebuh nama Nuan dipuji, lebuh nama Nuan disembah Tuhan Jesus, iya nya kuasa Nuan deka jadi Tuhan Jesus, lalu mukjizat Nuan Tuhan deka digaga Nuan Apai. Idah kami Tuhan Jesus, kami pechaya Tuhan Jesus. Idah kami besampi malam tu mega Tuhan Jesus. Tuhan, lebuh kami muji enggau nyembah Nuan, Tuhan Jesus. Indah nyerahka gempuru kami, Tuhan Jesus. Indah Tuhan ba hari Minggu enchai Nuan Apai, Tuhan Jesus. Ba endur tu, Tuhan Jesus. Lebuh kami belagu, lebuh kami muji Nuan, Tuhan Jesus. Lebuh kami nyingkangka kaki kami, Tuhan Jesus, ngagai tempat tu, Tuhan, kami ngasai kekudusan Nuan ngemenuhka endur tu, Tuhan Jesus. Enda Apai, baka Nuan ti udah meurapi Tuhan Jesus, Aron enggau minyak, enda urapan Nuan mega Tuhan Jesus deka meurapi kami enda nyalah baka embun ti ngelamun pengidup kami Tuhan Jesus. Apai, terima kasih Tuhan Jesus. Enda ba endur tu mega Tuhan Jesus, endur kami ngemesai ke nama Nuan Tuhan Jesus. Ba dini-dini endur Tuhan, kami mai nama Jesus, iya nya ba endur nya Tuhan Jesus Nuan deka bekereja Apai. Enda kami terus nyerahka Tuhan Jesus setiap pengawa kami Tuhan Jesus indah sepanjai bulan tu enchari nuan apai. Awakka Tuhan Jesus indah kami ngingatka mega Tuhan seminar nya Tuhan Jesus oh Tuhan oh ti deka digaga Tuhan Jesus ba tujuh 27 hari bulan nya Tuhan kami nyerahka Tuhan Jesus malam tu Tuhan Jesus kami nyerahka Tuhan Jesus menyadi kami Tuhan Jesus iya ti mai leka jaku nuan ajar nuan malam nya Tuhan Jesus Pastor Sam Tuhan Jesus nuan dulu Tuhan Jesus meurapi Tuhan Jesus nuan dulu betelai nengah pengidup iya Tuhan Jesus awakka malam nya Tuhan Jesus Tuhan mukjizat nuan jadi lalu pengarap kami Tuhan Jesus oh terus diangkatka nuan Tuhan Jesus pengawa ajih nuan nyadi indah Tuhan Jesus awak kami ngasai kesegaran ti baru Tuhan Jesus Iya nya ba iman kami Tuhan Jesus. Kami nyerahka setiap iku ti datai maya nya mega Tuhan Jesus. Awakka Tuhan Jesus kami datai enggau Tuhan Jesus enggau dipenuhka Tuhan Jesus. Oh tu enggau jaku nuan dipenuhka Tuhan Jesus enggau urapan nuan ti baru Tuhan Jesus. Apai terima kasih Tuhan Jesus. Awakka semua pengawa dikereja kami sepanjai minggu tu mega Tuhan Jesus. Sepanjai bulan tu mega Tuhan Jesus. Nuan enggau kami Apai. Terima kasih Tuhan Jesus. Dah kami terima kasih sepanjai minggu tu Tuhan Jesus. Kami nyerah ke mega Tuhan Jesus. Ah, gempuru asrup mega Tuhan cari nuan. Awak ke Tuhan Jesus nuan bega enggau kami Tuhan Jesus. Berkat ke Tuhan Jesus gempuru kami mega Tuhan Jesus. Indah kami besampi mega Tuhan nyerah ke pemulai kami mega Tuhan Jesus rindu tu mega cari nuan apai. Awak ke Tuhan Jesus. Tuhan kami enda naka tu aja ngasaika dirat nuan. Kami enda naka tu aja Tuhan Jesus ngasaika kuasa nuan. Tang pemulai kami rindu tu mega Tuhan Jesus. Awakka Tuhan Jesus api nya terus mau lalu Tuhan Jesus kami terus ngasaika Tuhan Jesus iya nya kuasa nuan lalu urapan nuan Tuhan Jesus ti enggau kami Tuhan. Apai terima kasih. Semua mulia, semua basa, semua puji enggi nuan siku aja. Dalam nama Tuhan Jesus Kristus kami dah besampi.